Sin sibh, a chàirdean is a luchd-eòlais. Fàilte oirbh gu SpeakGaelic. Nise, thug mi a chàirdean is a luchd-eòlais oirbh leis gur e sin a chanas daoine nuair a thòisicheas iad ri sgeul innse no òraid a dhèanamh. Oir 's e seanchas, storytelling, conversation no dìreach chat, cuspair a' phrògraim seo. Seanchas. Agus tha deagh sheanfhacal agam a tha co-cheangailte ri seanchas is sgeulachdan. Cha mhiste sgeul math aithris dà uair. A good tale is none the worse for being twice told. No gu sìmplidh, it doesn't harm to tell a good story twice. Cha mhiste sgeul math aithris dà uair. Nach toir sinn sùil ma-thà air dè tha ri thighinn. Bidh sinn a' dèanamh coimeas san tràth chaithte. Bha mo sheanair math air seanchas, b' e sgeulachdan mu bhòcain is mu thaibhsean a bu mhotha a bhiodh aige. Tha Calum MacIlleathain a' coinneachadh ri seanchaidh. Agus cuiridh sinn eòlas air gnìomh ùr. Bha cuid de sheanchaidhean a bha ainmeil sna làithean a dh'fhalbh, agus bha spèis aig daoine dhaibh. Sin an fheadhainn a b' fheàrr. Ach an toiseach, nach cuir sinn fàilte air ar n-aoigh, fear a tha air seanchas gu leòr a dhèanamh ann an iomadh dùthaich air feadh an t-saoghail, ann an Gàidhlig agus ann an cànain eile, Niall Mitchison. Ach a Nèill, mus bruidhinn sinn air na cànain eile sin, an inns sibh dhuinn mar a thàinig sibh chun na Gàidhlig an toiseach? Uill, chaidh mo thogail, bha mi san sgoil an Dùn Èideann, ach bha mo sheanmhair a' fuireach ann an Cinn Tìre, baile beag air a bheil Càradal. Baile gu math iomallach a th' ann, agus nuair a bha mise òg, bha Gàidhlig a' dol anns a' bhaile sin, agus aig na daoine timcheall air a' bhaile. Sa ghleann, cha robh ach Gàidhlig a' dol. Anns a' bhaile bha gu leòr de dhaoine, seann daoine, nam thùs-sa co-dhiù. Ach mhothaich mi, bho bha mi glè òg, tha mi cinnteach, cha robh mi 10 bliadhna, nuair a mhothaich mi, nam bruidhneadh tu ri duine a chanadh riut nach robh Gàidhlig aige, agus chanadh, "Where were you today?" Chanadh e, "Oh, I was up on Beinn an Tuirc." Agus chluinneadh tu fuaimean nan àiteachan, agus uaireannan fuaimean ainmean dhaoine le blasan Gàidhlig orra, bho dhuine a chanadh riut nach biodh e comasach air sentence Gàidhlig a chur ri chèile. So bha sin inntinneach, sin, tha mi a' smaoineachadh cuid de na rudan a thog m' ùidh an toiseach. 'S an uair sin, bha Gàidhlig aig mo sheanmhair, chunnaic i còmhradh a' dol, ach cha robh i buileach fileanta. Cha robh aig mac 's mo mhàthair, ach thàinig e bhuamsa. Chaidh mi a-mach aig aois 10, 's cheannaich mi gràmar Gàidhlig, ach an ionnsaichinn. Agus chùm mi orm bho sin a-mach. Agus an do ghabh sibh slighe cheart mar gum biodh chun a' chànain, no an robh sibh a' togail beagan an siud 's an seo? Aig an àm sin, bha mi a' togail beagan an siud 's an seo. Bha mi a' togail faclan, bha mi a' togail ainmean, bha mi a' togail beagan bàrdachd, agus bha gu leòr de dhaoine ann. Cuimhne agam aon uair, 's mathaid gun robh mi 15 agus fios aig muinntir an àite gun robh Gàidhlig agamsa, na b' fheàrr na bh' aig duine eile dheth m' aois-sa ann an Càradal, ach nach robh cho math ris na seann daoine. Duine a thàinig a-nall thugam 's thuirt e, "Niall, what does chì mi a-màireach sibh mean?" Agus dh'inns, bha e comasach air innse, agus carson? "Ah, sin a bhiodh m' athair ag ràdh a h-uile h-oidhche mus deach e a shìde." Tha siud sònraichte, nach eil? Agus a bheil mi ceart a ràdh gun do rinn sibh an uair sin ceum ann an Gàidhlig? Cha do rinn, rinn mi ceum ann am mathematics. Oh, mathematics. Ach an uair sin, thòisich mi air PhD mar sìor a bha gu bhith mu dheidhinn linguistics na Gàidhlig, cha tàinig e gu buil. Ach le cinnt, bha obair inntinneach agaibh, nach robh, anns na seachdadan, bha sibh a' reic leabhraichean ach cha b' ann ann am bùth. Cha b' ann ann am bùth, aig an àm sin, bha seo fada ron internet, cha b' urrainn dhut leabhraichean Gàidhlig a cheannach, ge brith dè dhèanadh tu nan robh thu a' fuireach air Ghàidhealtachd, agus bha mise a' dol timcheall le van. Sin faisg air dà bhliadhna, a' dol timcheall taobh siar na Gàidhealtachd, far an robh gu leòr de dhaoine ann le Gàidhlig aig an àm sin, agus na h-eileanan, a' reic leabhraichean Gàidhlig, agus uaireannan bhiodh daoine ag ràdh, leabhraichean, cuimhne agam aon uair bha mi air a' Chomraich, baile beag air a' Chomraich, thàinig mi leis a' van, stad mi a' van, triùir bhoireannach ann a' bruidhinn ri chèile agus thuirt mi riutha, "Hello, tha mise a' creic leabhraichean Gàidhlig." Rinn aon tè gàire, "Ha, cò leughas Gàidhlig?" Ach bha daoine eile ann, "Leabhraichean Gàidhlig, sin an rud a tha mi air a bhith a' sireadh bho chionn bhliadhnaichean, thig a-steach 's ceannaichidh mi 20 dhiubh." Siud gu math sònraichte, agus abair bogadh anns a' chànan cuideachd. Ach chan e Gàidhlig an aon chànan a th' agaibh. Bha mi ag obair dhan a' Choimisean Eòrpach, còrr is 25 bliadhna. Agus an sin feumaidh tu, a h-uile duine aig a bheil mise ag obair, anns an dàrna, treas, ceathramh no còigeamh cànan aca. So mar sin, tha mi ag ràdh gun tèid agam air mi fhìn a chur an cèill ann an còig cànan gu cofhurtail. So mar sin, cò na cànain eile a th' agaibh? Uill, a bharrachd air Gàidhlig is Beurla, Fraingis, Gearmailtis is Eadailtis. Tha sin iongantach. Agus tha mi a' tuigsinn, ged a bha sibh a' fuireach anns an Eadailt, gun robh Gàidhlig fhathast agaibh a-staigh. Bha. Thog sinn còignear chloinne anns an Eadailt, agus Gàidhlig aca. Air dòigh, bha e na b' fhasa dhuinn, gu bhith ag ràdh, na bha e do chuid de dhaoine, bha feuchainn ri clann a thogail le Gàidhlig ann an Galltachd na h-Alba no Sasainn. Thoradh, nuair a chaidh sinn chun na h-Eadailt, cha robh Eadailtis cho math sin againn. So mar sin, cha robh ceist ann gum bitheamaid a' bruidhinn Eadailtis riutha, 's e Gàidhlig a bhruidhinn air neo fuireach nan tost. Cha robh duine aca deònach fuireach na thost, mar sin. Tha Gàidhlig aca uile. Uill, tapadh leibhse, a Nèill, abair còmhradh inntinneach, agus tillidh mi thugaibh ann an ùine nach bi fada. Ach ron a sin, nach ionnsaich sinne beagan a bharrachd Gàidhlig. Bidh sibh eòlach air na buadhairean coimeasach is feabhasach, comparative and superlative adjectives. Coimeasach is feabhasach, mar math, good, math. Agus nam biodh sibh airson better a chleachdadh, nas fheàrr. Nas fheàrr. Agus mu dheireadh airson best a ràdh, as fheàrr. As fheàrr. Anns a' Ghàidhlig, bidh iad seo ag atharrachadh san tràth chaithte, in the past tense. Mar eisimpleir, tha an sgeul sin nas fheàrr. That story is better. Tha an sgeul sin nas fheàrr. Ach anns an tràth chaithte, chanadh tu, bha an sgeul sin na b' fheàrr. That story was better. Bha an sgeul sin na b' fheàrr. Dè mu dheidhinn gun cleachd sinn buadhairean coimeasach eile san tràth chaithte? Na bu mhiosa. Was worse. Na bu mhiosa. Ach airson an fhear a tha feabhasach dha rèir, a bu mhiosa. Was worst. A bu mhiosa. Agus airson bruidhinn san tràth chaithte mu rud a bha na bu lugha, was less or smaller. Na bu lugha. Is am fear a tha feabhasach, a bu lugha, was least or smallest. A bu lugha. Gan cleachdadh ann an sentence, gheibh sinn leithid, b' e siud an stòiridh a bu mhiosa a chuala mi a-riamh. That's the worst story I've ever heard. B' e siud an stòiridh a bu mhiosa a chuala mi a-riamh. Agus dè mu dheidhinn aon eisimpleir eile dhen seo? Ghlac e am bradan a bu lugha san abhainn. He caught the smallest salmon in the river. Ghlac e am bradan a bu lugha san abhainn. Nach tèid sinn a chèilidh air ar caraidean air an Lot Bhig a-nis, agus saoil an aithnich sibh cuid de na h-abairtean sa chòmhradh. Ceart. A rèir plana Gàidhlig an Ionaid, gheall sinn Oidhche nan Seanchaidh a thoirt air ais. Tha Luke air iarraidh ormsa beagan ullachaidh a dhèanamh agus, uill, tha mi feumach air beagan cuideachaidh. Ò, bha mo sheanair math air seanchas, b' e sgeulachdan mu bhòcain is mu thaibhsean a bu mhotha a bhiodh aige. Bhithinn fhìn 's mo bhràithrean air ar clisgeadh leis an eagal mun àm a bhiodh againn ri dhol a chadal. Bha cuid de sheanchaidhean a bha ainmeil sna làithean a dh'aom, agus bha spèis aig daoine dhaibh. Sin an fheadhainn a b' fheàrr. Bha beul-aithris na sgìre aca air an teanga. An robh cead aig clann èisteachd ris an t-seanchaidh sna bliadhnaichean a dh'aom? Bha! 'S e oidhche mhòr a bhiodh ann san dachaigh againne nuair a thigeadh Dòmhnall a' Ghobha air chèilidh. Sin an seanchaidh a b' fheàrr leamsa. Lìonadh an taigh le nàbaidhean. Dè seòrsa seanchais a bh' aig Dòmhnall a' Ghobha? Bha a' chuid a bu mhotha mun dà shealladh 's mu mhanaidhean. Rudan a bhiodh daoine a' faicinn mus tachradh iad. Cha robh guth air seanchaidh nuair a bha mise na b' òige. Dh'ionnsaich mise tòrr mun sgìre agam fhìn bhon t-seanchas. Gu h-àraid mu ainmean-àite. Cò às a thàinig ainmean leithid Rubha nam Marbh agus Creag a' Ghille Chogaich. Bha stòiridh aig a h-uile cùil is cnoc. Aon oidhche, aig an taigh, chaidh mise a chèilidh air dithis pheathraichean a bha cho aosta ri na Bruaichean. Bha iad làn stòiridhean mu shìthichean is tachrain agus air an dòigh gan innse. Aon den fheadhainn a b' fheàrr leamsa, 's e seanchas Muinntir nan Ròn. 'S e fear à Uibhist a chuala mi ga innse. Bha sin againne cuideachd. Mar a bhiodh an ròn a' dol ann an riochd boireannaich, 's mar a ghoid an creutair a seiche. Siuthad, cùm ort. Chan innis mi an còrr. Chan e seanchaidh a th' annamsa ann. Cò dh'aithnicheas sinn a bhiodh math airson oidhche an t-seanchaidh? Cò bu choltaiche? Tha fear Calum Dòmhnallach às an Rubha air an t-sràid agamsa. Bidh mi a' dol a chèilidh air, faighnichidh mi dhàsan. Agus 's aithne dhòmhsa tè à Port nan Long. Tha i eirmseach agus làn seanchais. Dh'fhaodadh gum biodh iad math còmhla. Feumaidh sinn cathraiche. Jimmy an Alfie. Tha esan math le sean agus òg. Agus tha e math air bruidhinn. Tha sin. An do thog sibh cuid de na buadhairean coimeasach agus feabhasach a chuala sinn anns a' chòmhradh? Thuirt Marsaili, b' e sgeulachdan a bu mhotha a bhiodh aige. It was mostly stories he had, or it was mostly stories he told. B' e sgeulachdan a bu mhotha a bhiodh aige. Agus an cuala sibh Seonag a' cleachdadh nam facal? Sin an fheadhainn a b' fheàrr. They were the best ones. Sin an fheadhainn a b' fheàrr. Dh'ionnsaich sinn roimhe gu bheil ciall eile aig a b' fheàrr, sin prefer or favourite, ma chleachdas sinn e leis an roimhear le. Agus chuala sinn Seonag ag ràdh, sin an seanchaidh a b' fheàrr leamsa. He was my favourite storyteller. Sin an seanchaidh a b' fheàrr leamsa. Nach èist sinn ri pàirt den chòmhradh uair eile, agus cumaibh cluas ri claisneachd, feuch an tog sibh am facal beag aon, oir tha mi a' dol a thilleadh thuige nas fhaide air adhart. An robh cead aig clann èisteachd ris an t-seanchaidh sna bliadhnaichean a dh'fhalbh? Bha! 'S e oidhche mhòr a bhiodh ann san dachaigh againne nuair a thigeadh Dòmhnall a' Ghobha air chèilidh. Sin an seanchaidh a b' fheàrr leamsa. Lìonadh an taigh le nàbaidhean. Dè seòrsa seanchais a bh' aig Dòmhnall a' Ghobha? Bha a' chuid a bu mhotha mun dà shealladh 's mu mhanaidhean. Rudan a bhiodh daoine a' faicinn mus tachradh iad. Ah, cha robh guth air seanchaidh nuair a bha mise na b' òige. Dh'ionnsaich mise tòrr mun sgìre agam fhìn bhon t-seanchas. Gu h-àraid mu ainmean-àite. Cò às a thàinig ainmean leithid Rubha nam Marbh agus Creag a' Ghille Chogaich. Bha stòiridh aig a h-uile cùil is cnoc. Tha cothrom ann a-nise ar n-anail a leigeil agus seanchas fhaighinn ann an cuideachd Chaluim MhicIllEathain. An turas seo, tha coltach gur ann an àiteigin faisg air crìochan na Galltachd 's na Gàidhealtachd a tha e, agus chuala mi gum bi seanchas am pailteas aige dhuinn. Agus 's e "Bi glic, bi glic" a bhios Gille-Brìde ag ràdh. Agus air m' onair, sin mar a chuala mise e. Ò, sin sibh. Na gabhaibh dragh. Chan eil mi idir cho faoin ris na faoileagan, as silly or as foolish as the seagulls, cho faoin ris na faoileagan. Bha mi dìreach a' seanchas ris na h-eòin. Seanchas. Chan e dìreach a bhith ag innse sgeulachd no ag aithris stòiridh a th' ann. Tha còir aige còrdadh riuthasan a tha ag èisteachd agus ris an neach a tha ag innse na sgeòil. 'S e tachartas a th' ann, agus tha companas, companionship, companas na lùib. Rud a tha gu buannachd an dà thaobh, chanainn. Dìreach mar a tha na còmhraidhean a bhios agam fhìn 's agaibh fhèin. Coltach ris na bàird a bha aig cinn-cinnidh, agus cluinnidh sibh barrachd mun deidhinn sin ann am prògram 22, Bhiodh seanchaidhean tric air am fastadh airson eachdraidh a ghlèidheadh agus airson cur-seachad air oidhcheannan fada geamhraidh. Chan eil deagh sgeulachd gad fhàgail. Tha i a' lasadh do mhac-meanmna, firing your imagination, a' lasadh do mhac-meanmna. Tha mi air bràigh Ghlaschu, on the uplands or braes of Glasgow, air bràigh Ghlaschu. Faisg air Caisteal Mugdock, seann chathair-cinnidh nan Greumach, the stronghold or clan seat of the Grahams, seann chathair-cinnidh nan Greumach. Tha ùidh mhòr aig Àdhamh Ó Broin ann an seanchas is seanchaidhean. Àdhaimh, dè th' ann an seanchaidh dhutsa? Seanchaidh, cuideigin a tha a' dìon ghnothaichean prìseil. Sin agad e. Mar sin, tha mòran ghnothaichean, mar a thubhairt thu, tha iad a' dol a dhìth, tha iad a' dol air chall, agus 's e seanchaidh cuideigin a bhios a' togail na gnothaichean sin agus gan cumail sàbhailte. Às an liuthad sgeulachd a th' agad agus a chuala tu, a bheil tè as fheàrr leat? Tha e a rèir, tha fhios agad, dè tha mi a' feuchainn ri toirt seachad, bheil fhios agad, bhon, nuair a bhios mise a' toirt seachad nan sgeul, thig gnothaichean gu bàrr, thig beachdan gu bàrr nam inntinn, 's an sin their mi, "Ò, tha sgeul agam a bhuineas do sin, is bidh e math." A bheil sgeulachd agad dhomh an-diugh? Tha. Bha dà bhalach ann. Agus cha robh ainmean air na balaich, ach tha mise a' dol a chur Donnchadh agus Lachann orra, agus 's e Oidhche Challainn a bh' ann. Agus thug iad an aire nach robh gu leòr a dh'uisge-beatha aca, agus mar sin, dh'fhalbh iad a-mach às a' bhaile an dèidh a-steach gu còmhla chun an taigh-seinnse a bu dlùithe dhaibh. Agus nuair a bha iad a' tilleadh, bha iad a' tighinn seachad air àite ris an abair iad Creag nan Seòmbraichean. Agus bha e dubh dorch, agus fhad 's a bha iad a' dol seachad air a' chreig a bha sin, chuala iad ceòl a' tighinn a-mach às a' chreig. Thuirt iad ri chèile, "Dè fon ghrèin a tha dol an seo?" Chunnaic iad gun robh seòmar sa chreig agus gun robh na sìthichean a-staigh an sin. 'S bha iad a' dannsa, 's bha iad a' gabhail, 's bha a h-uile rud a' dol. Ò, agus chunnaic Donnchadh gun robh ban-sìthichean bòidheach a-staigh an sin, 's ò, tha a h-uile rud ann an sin, am biodh tu an dùil, am biodh tu ag iarraidh. Thuirt e, "Tha mise a' dol a-staigh an sin." Sin rud mu dheidhinn deagh sgeulachd. Bheir i ùine ga h-innse. Ach na gabhaibh dragh, gheibh sibh an sgeulachd shlàn aig Àdhamh air duilleagan SpeakGaelic air-loidhne. Agus sin agaibh mar a thàinig Creag nan Seòmraichean a bhith air a chur air an àite. Agus mar a b' àbhaist na seann daoine a ràdh, mas e breug bhuamsa, 's e breug thugamsa. Àdhaimh, bha sin sònraichte, tapadh leatsa. 'S e do bheatha gu lèir. Tha sgeulachdan gar ceangal ri chèile, ri ar tìr agus ri ar n-eachdraidh. Nach e call uabhasach a bhiodh ann nan cailleadh sinn sgilean seanchais agus aithris. Chan eil fhios agam an e seanchaidh a th' annamsa. Nas coltaiche ri cainnt-chluichidh? Uill, cha mhiste sgeul math aithris dà uair. Ach chan eil fhios agam an canadh duine sin mu na cainnt-chluichean agamsa. Trobhadaibh. An cuala sibh mun spùinneadair a fhuair cas-dheug ùr, ach nach sguireadh a bhruidhinn mun tè a bh' aige roimhe? Bha e a' seanchas air seann chas. Aye, Joy, tha fhios agam. Feumaidh mi obrachadh air an tè ud. An tè ad. Arr! Ò, bhobh, bha i siud piantail, a Chaluim. Nach math gur ann airson sgeulachdan a tha sinn an urra riutsa seach cainnt-chluichean. Agus mar a thuirt Calum fhèin, tha an sgeulachd aig Àdhamh air an làraich againn. Nise, cuiridh mi geall gun cuala sibh cho faoin ris na faoileagan, as silly or as foolish as the seagulls rèidh. Ach bidh e daonnan a' toirt gàire orm. Cho faoin ris na faoileagan. Dh'fhaodadh gum bi sibh eòlach air an fhacal companach, companion, ach bha companas, companionship, aig Calum an siud. Companas. Agus aon rud mu Chalum againne, bidh e daonnan a' lasadh ar mac-meanmna. Firing our imagination. A' lasadh ar mac-meanmna leis na filmichean aige. Agus cuimhnichibh, gum faic sibh na pìosan air fad aig Calum air an làraich againn, agus 's math as fhiach sin a dhèanamh. Tha mi toilichte a-nis fàilte air ais a chur air Niall Mitchison, agus a Nèill, 's e seanchas cuspair a' phrògraim seo, agus tha seanchas de gach seòrsa air a bhith leantainn ribhse agus ri ur teaghlach. Tha, ris an ùine agam a' dol air ais cuideachd. Bha mi uabhasach faisg air mo sheanmhair, a thàinig beò gu aois 101, agus chuir mi seachad bliadhna a' fuireach còmhla rithe, agus bha ise cho math air seanchas, 's e sgrìobhadair a bh' innte, ach dhèanadh i seanchas de rud a chuala i, no rud a chunnaic i, no fiù 's rud a chuala i bho dhuine eile a chunnaic e. Agus gun robh thu a' dol a-mach còmhla rithe, agus làrna-mhàireach, bhiodh i a-staigh, bhiodh i a' timcheall bòrd na dìnnearach, dè thachair, agus dhèanadh i seòrsa seanchas beag dheth. Bha an comas sin aice, agus tha mi an dòchas gun do dh'ionnsaich mi rudeigin bhuaipese. Agus a bheil sibh a' smaoineachadh gu bheil seanchas cudromach dha na Gàidheil gu sònraichte? Tha mi cinnteach gu bheil. 'S e cultar na Gàidhlig cultar a tha a' cur tòrr beum, tòrr cuideam air beul-aithris, air dè cho math 's a tha thu air thu fhèin a chur an cèill, air spèis do dhaoine a tha math air iad fhèin a chur an cèill, ged a bhiodh iad ag innse dhut dubh-bhreugan. 'S e agad, ma tha iad math air, gheibh iad moladh bho dhaoine. Cha ruig thu às a dhol gu àite sam bith air Ghàidhealtachd san latha an-diugh agus faighneachd càit a bheil an duine as fheàrr air Gàidhlig, agus innsidh iad dhut. Agus chan e gum bi Gàidhlig aig an duine sin nas fheàrr na aig daoine eile, 's e gum bi e math air seanchas, math air beul-aithris, math air rudan a chur ri chèile a dh'innseas e dhut. Abair e. Nise, tha fhios gu bheil sibh air ur dreuchd a leigeil dhibh a-nise, ach tha sibh fhathast a' dlùth-leantail cùisean saidheansail, nach eil? Tha, gu ìre, 's e dreuchd a bh' agam, bha ceangailte ri diofar sheòrsaichean science, was interdisciplinary. 'S bha e inntinneach dhòmhsa, a-nis, chan eil mi airson a ràdh gu bheil mi toilichte gun do thachair e, ach nuair a thàinig a' pandemic, bha e cho inntinneach a bha science ag atharrachadh a h-uile seachdain, bha thu ag ionnsachadh rudan ùra, chan fhaca mi sin riamh nam bheatha, gun robh na rudan a tha sinn a' smaoineachadh as sàine dhuinn aig ìre science ag atharrachadh cho luath. Bha adhbhar ann, b' fheudar dhuinn na freagairtean a chur ri chèile, is uaireannan chuir sinn ri chèile freagairtean ceàrr agus fhuair sinn sin a-mach an ceann mìos. Ach bha seo inntinneach, cho dona 's a bha e dha na daoine a bha a' tighinn beò troimhe, bha e uabhasach inntinneach a thaobh science. Agus 's dòcha gun do bhuail an science air mac an duine fiù 's gu làitheil nam beatha làitheil. Dìreach. Nise, leis na th' agaibh de bheas air sheanchas, feumaidh gu bheil deagh abairtean agaibh sa Ghàidhlig. Cò am fear as fheàrr leibh agus carson? Tha aon fhear ann as toil leam gu mòr, an dàrna puing as fheàrr san lagh, àicheadh math. Carson? Tha seo ag innse dhut gun robh na Gàidheil, gun robh iad a' suathadh ri cùirtean lagha, gun robh iad gam faighinn fhèin ann an suidheachadh far an robh, 's mathaid, far an robh iad air an dìteadh airson rudeigin. Mas urrainn dhut dearbhadh nach do rinn thu e, sin glè mhath. Mura tèid agad air, co-dhiù dèan àicheadh math, agus 's mathaid gun toir thu air daoine mar gum biodh spèis a thoirt dhut gan àicheadh, 's mathaid gum faigh thu mathanas ri linn cho math 's a bha thu air thu fhèin a chur an cèill. Cuimhnich, bha mi ag ràdh cho cudromach 's a bha sin dha na Gàidheil. 'S mar sin, 's toil leam e mar rud beag cynical ach fhathast èibhinn agus sealltainn dhut feallsanachd. Uill, mura tèid agad air dearbhadh nach e thusa a bh' ann, tha fios agad gu bheil thu ciontach, deireadh an latha. Mura tèid agad, 's urrainn dhut co-dhiù àicheadh math a dhèanamh, agus rudeigin de thlachd fhaighinn a-mach às an t-suidheachadh. 'S toil leam sin gu mòr. Tapadh leibh, a Nèill, airson ur cuid seanchais agus cuideachd airson innse dhuinn mu ur slighe chun na Gàidhlig. Ach nach èist sinne a-nis ri criomag bhon chòmhradh a chuala sinn na bu tràithe eadar Seonag, Marsaili agus Murchadh. Ceart. A rèir plana Gàidhlig an Ionaid, gheall sinn Oidhche nan Seanchaidh a thoirt air ais. Tha Luke air iarraidh ormsa beagan ullachaidh a dhèanamh agus, uill, tha mi feumach air beagan cuideachaidh. Ò, bha mo sheanair math air seanchas, b' e sgeulachdan mu bhòcain is mu thaibhsean a bu mhotha a bhiodh aige. Bhithinn fhìn 's mo bhràithrean air ar clisgeadh leis an eagal mun àm a bhiodh againn ri dhol a chadal. Bha cuid de sheanchaidhean a bha ainmeil sna làithean a dh'aom, agus bha spèis aig daoine dhaibh. Sin an fheadhainn a b' fheàrr. Nise, na bu tràithe, dh'iarr mi oirbh èisteachd airson an fhacail bhig aon. Tha iomadh ciall aig aon, ach bheir sinn sùil air trì dhiubh. A' chiad chiall, 's e pass by, mar a chuala sinn aig Seonag nuair a thuirt ise gun robh seanchaidhean ainmeil ann sna làithean a dh'aom, in days gone by, sna làithean a dh'aom. Dh'fhaighnich Marsaili an robh cead aig clann èisteachd sna bliadhnaichean a dh'aom, in years gone by, sna bliadhnaichean a dh'aom. Tha aom cuideachd a' ciallachadh incline no tend, mar a gheibh sinn ann an: Tha mi ag aomadh chun a' bheachd agadsa. I'm inclining or possibly yielding to your opinion. Tha mi ag aomadh chun a' bheachd agadsa. Agus an treas ciall a th' aig aom, 's e leaning, bending no bulging, mar a chì sinn an seo. Tha na ballaichean ag aomadh. The walls are leaning or bulging. Tha na ballaichean ag aomadh, rud nach bi iad idir ag iarraidh. Dè chanar sa Ghàidhlig airson useful na Beurla? 'S e feumail as trice a chluinnear an-diugh, mar eisimpleir, ann an Uibhist a Deas, Beinn na Faoghla, Èirisgeigh, Muile, san Eilean Sgitheanach agus ann an Ratharsair. Feumail. Ann an Leòdhas, anns na Hearadh agus air taobh siar Rois, 's e feumail a chanas iad le fuaim ol aig deireadh an fhacail. Cluinnear feumail agus feòmail ann am Barraigh. 'S e feòmail cuideachd a chanas iad ann an cuid de dh'àiteachan eile, a leithid Uibhist a Tuath agus Tiriodh. Agus chan eil an sin ach blasad den bheartas dhualchainntean a gheibhear sa Ghàidhlig. Abair gun robh seanchas am pailteas againn sa phrògram seo. Thug sinn sùil air buadhairean coimeasach is feabhasach san tràth chaithte, comparative and superlative adjectives in the past tense. Leithid na b' fheàrr, was better, na b' fheàrr, agus was best, a b' fheàrr, a b' fheàrr. Agus eisimpleir eile de bhuadhair coimeasach, a bu lugha, was least or smallest, a bu lugha, agus na bu lugha, was less or smaller, na bu lugha. Dh'ionnsaich sinn cuideachd mu ghnìomhair ùr, aom, agus aon dòigh air a chleachdadh, sin ag aomadh, to pass by, incline or lean, ag aomadh. Uill, a chàirdean, tha sinn air deireadh na sgeòil againn a ruig sinn. Cuimhnichibh gun urrainn dhuibh na prògraman a choimhead uair sam bith air iPlayer a' BBC, agus air seanail YouTube SpeakGaelic, far am faigh sibh fo-thiotalan Beurla nan cois. Agus tha am pailteas ghoireasan air an làraich againn, a chuidicheas sibh ann a bhith a' seanchas. Gus an coinnich sinn a-rithist ma-thà, mar sin leibh an-dràsta.